We are officially in the middle of the expression course. We are on lesson 13 out of 26. Today, we have 10 expressions and idioms about sleep. They are very easy and they're also very close to the English one, so you will see very, very easy lesson for this time. As usual, you have the chapter, the page, and the exercises right here so you can follow if you have the book. If you don't have the book, the links are in the description box and the first comment. First expression we have today is avoir le sommeil léger. Avoir le sommeil léger. To have a light sleep, which means to be a light sleeper. So, but we're not talking about this as a person for us. We're talking about a sleep. It's very different, okay? Because the sleep is light. We are not light. Make sense? Je me réveille au moindre bruit. J'ai le sommeil léger. Je me réveille au moindre bruit. J'ai le sommeil léger. If you are not a light sleeper, maybe you are the opposite. And in this case, we say avoir le sommeil lourd. Avoir le sommeil lourd. To have a heavy sleep. To be a heavy sleeper. La maison peut trembler, elle ne se réveillera pas. Elle a le sommeil lourd. La maison peut trembler, elle ne se réveillera pas. Elle a le sommeil lourd. Familiar expression with two different words. We have un coup de pompe, un coup de barre. You can use the one you want, both have the same meaning. To be hit with a pump, basically. That means to feel drained. Je vais prendre un café car j'ai un coup de pompe. Je vais prendre un café car j'ai un coup de pompe. I like this one, we have dormir à la belle étoile. Dormir à la belle étoile. Dormir à la belle étoile translate to sleep at the beautiful star. Which means to sleep outside, to sleep under the stars. Nous sommes partis marcher en montagne. Nous avons dormi à la belle étoile. Nous sommes partis marcher en montagne. Nous avons dormi à la belle étoile. I told you that some of them were really close to the English one. We have dormir comme un bébé. Dormir comme un bébé means to sleep like a baby. Dormir comme un bébé. Il est rentré très fatigué du travail. Il dort comme un bébé. Il est rentré très fatigué du travail. Il dort comme un bébé. Then we have dormir sur ses deux oreilles. Dormir sur ses deux oreilles is technically not possible because it would be to sleep on your two ears, which is not possible, right? It simply means rest easy. Le bébé peut pleurer, il ne se réveille pas. Il dort sur ses deux oreilles. Le bébé peut pleurer et ne se réveille pas. Il dort sur ses deux oreilles. I like this one too. We have être dans les bras de Morphée. Être dans les bras de Morphée. To be in the arms of Morpheus. Être dans les bras de Morphée. Simply mean to be asleep. Géraldine s'est déjà endormie. Elle est dans les bras de Morphée. Géraldine s'est déjà endormie. Elle est dans les bras de Morphée. I was going to say that I like this one as well, but it's only 10 expressions and I'm already on my third one. I think I just like to sleep, probably. It's probably that. We have faire la grasse matinée. Faire la grasse matinée means to make a fat morning, which simply means to sleep in. To sleep in
faire la grasse matinée. Qu'est-ce qu'on fait ce week-end? La grasse matinée et rien d'autre. Qu'est-ce qu'on fait ce week-end? La grasse matinée et rien d'autre. I've shared this one before, I'm pretty sure, 2 or 3 times already. We have, not in this course, but in my lesson, I mean. Faire une nuit blanche or passer une nuit blanche. We can say both. We have to do, which literally means to do, to spend a white night, which means to have a sleepless night, to stay up. So you're not going to sleep. Elle a fait une nuit blanche pour être certaine de réussir son examen. Elle a fait une nuit blanche pour être certaine de réussir son examen. Just like the one with the 2 ears, this one is also not technically possible, or at least I don't think so. We have ne dormir que d'un œil. Ne dormir que d'un œil. To only sleep with one eye. Which means to be a light sleeper. Notre chien sait tout ce qui se passe dehors. Il ne dort que d'un œil. Notre chien sait tout ce qui se passe dehors. Il ne dort que d'un œil. Let me know which one was your favorite. As usual, I'm always curious to know which one you like, which one you didn't like. I have another short lesson on Friday. 10 expressions around health, la santé. So I will see you on Friday. À vendredi.